Йәмле йәйҙең сихри бер көнөндә, 17 июнендә, беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ Әбдрәхимова Айһылыу Мансур ҡыҙы үҙенең күркәм юбилейын билдәләй. Айһылыу Мансур ҡыҙы Күгәрсен районы Тәүәкән ауылында тыуып үҫә. Ғаиләлә кесе бала, тырыш, намыҫсан, яҡын кешеләренә терәк булып буй еткерә. Бала саҡтан тормош яратыусан, һәүәҫкәр, ижади, маҡсатына тырышҡан кеше ул. Салауат педагогия колледжына уҡырға инеп, башланғыс мәктәптәр укытыусыһы һөнәрен алып, Стәрлетамаҡ ҡалаһында юғары уҡыу йортон тамамлай. Айһылыу Мансур ҡыҙы бына инде 30 йылдан ашыу үҙенең укытыусы һөнәренә тоғро. Әлеге көндә Подгорный ауылында тормош иптәше Рәмил менән озак елдар бергә ғүмер итәләр. Ул юғары категориялы укытыусы. Һәр бер дәресенә ентекле итеп әҙерләнә, укытыу эшенә яуаплы итеп карай. Ҡәҙерле кешебеҙҙе яуаплылыҡ һүҙе менән сағыштырып була тип әйтергә була. Яҡындарына, туғандарына, дуҫтарына ныҡлы терәк һәм таяныс та. Һәр үтенесте кире ҡаҡмай, һәр ваҡыт ярҙамға килә. Туғандарым тип ғүмер буйына янып көйөп йәшәй. Яҡындарының туған көндәрен, байрамдарын һәр ваҡыт иҫкә алып, иғтибар күрһәтә, ауыр ваҡыттарҙа ныҡлы ярҙам итә. Айһылыу Мансур ҡыҙы бер нисә быуын уҡыусыларға төплө белем бирә, ныҡлы шәхестәр үҫтерә. Уҡытыу эшенә тоғролоғо, мөхәббәте, педагогия эшмәкәрлегенә үҙенең көсөн һалыуы коллегалары, уҡыусылары араһында хөрмәткә лайыҡ. Шулай уҡ Айһылыу Мансур ҡыҙы һөйөклө ҡатын, уңған хужабикә, автоһәүәҫкәр ҙә. Тормош иптәше менән бергә өлгө булырҙай ҙур, матур йорт һалып керҙеләр. Йорт тирәһе рәтле, балҡып тора. Баҡсаларында емеш-еләк, йәшелсә, сәскәләр, бал ҡорттары, барыһы ла бар тип әйтһәң дә була. Ғүмер миҙгеленең гүзәл байрамында ҡәҙерлебеҙгә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Барлыҡ хыялдарың тормошҡа ашып, изгелектәр күреп, шатлыҡ-ҡыуаныстар кисереп, барыбыҙҙы ла һоҡландырып йәшәргә яҙһын. Иртәләрең ҡояшлы, көндәрең аяҙ, кистәрең айлы, уйҙарың, күңелең яҡты булһын. Мәрхәмәтле һөйөү тулы йөрәгең арыу-талыу белмәһен. Беҙ һине ныҡ яратабыҙ, игътибарың, матур мөнәсәбәтең, хәстәрең өсөн рәхмәт әйтәбеҙ. Бөгөнгөләй һөйкөмлө бул, бөгөнгөләй бәхетле бул. Ҡотлау менән һинең әсәйең, апай-ағайҙарың, һеңлеләрең, ҡустыларың, барлыҡ туғандарың. Хөрмәтле Айһылыу Мансур ҡыҙы, яҡын кешеләрегеҙҙең ихлас теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырабыҙ. Юбилейығыҙ мөбәрәк булһын! Бәхетле миҙгелдәрҙә, ҡәҙерле кешеләрегеҙҙең игелегендә йәшәргә яҙһын. Бөгөн минең өсөн иң матур, иҫтәлекле, шатлыҡлы көн.